Mi smo Kozmo novinarke in to je nova Škoda City Go! Ej, pa vam je všeč avto drugače? Sem mislila, da bo bel pa roza. Ja, barva, ja, malo. Ne, pa drugače v redu, ne? Ja, lušno. Recimo, da bi ga dobile za en vikend vsaka za poskusati. Ja, definitivno. In kam bi šle? Zbilje, jaz nisem našla zbilje. Zbilje? Jaz nisem našla, vi nisi še bila. Ne, ok, v glavnem vsaka dobi za en vikend to Škodo za test. Zbilje, here we go! To pa prede ko muzika. Drugače pa res je fajn avto, veš, tako. Mislim, tak, za male ljudi pa to.